Mei, oh mei, oh mei, der war besser, do blieb, wo er herkimmt. Net emal en Ball annemmen kann der. Dabei dun die doch den ganzen Tag nix anderes als Fußball spielen, hey. Ja, ja, spiel halt ab, du Depp. Da draußen steht er ganz alloa. Spiel steil, steil spielen. Ja, jetzt is spät, koi Übersicht, der Kerl, hey. Verdient aber 10 Millionen im Jahr. Ja, logischer Fehlpass, das war so klar, hey. So lang hat er jetzt umeinander kratzeln kennen und dann im Mittelfeld en Ball verlieren. Ja, jetzt lauf halt wenigstens noch, du Handtaucher. Das gibt's ja net. Jetzt bleibt der einfach stehen. Und von den anderen geht auch keiner zum Ball. Ja, was is denn? Das is ja Arbeitsverweigerung. Boah. Ja, jetzt sag einmal, warum schaust du dir denn das eigentlich an? Das macht doch gar keinen Sinn, wenn du dich so aufregst. Seit einer halben Stund pulverst jetzt. Schreist, werkst und schimpfst. Gell, das hat doch überhaupt keinen Sinn, dass du das überhaupt antust. Ja, mei, wenn's wahr is. Ach, dann schalt halt um. Mir gelangt's eh von dene Zipfelklatscher. Boah. Ja, da schau einmal, Iso. Soll das ein Brautkleidl sei? So was tät ja ich net einmal als Vorhang hiehängen. Anpatzt zieht en Busen raus und hinten is tätowiert wie so ein Hafenarbeiter. Na, wie schaut denn das aus? Spitze am Kleid und Totenkopf am Buckel. Kein Geschmack mehr, die Leit. Und die Farb, die tut auch nix für sie. Wie kann man bloß mit so einer blassen Haut ein beige Kleidl nehmen? Ja, sag einmal, da brauchst doch... Ja, was denn? Wenn's wahr is? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.